Hola a todos, me dirijo a la Comisión de Auscultación para el nombramiento de la o del rector de la UAP para el periodo 2021-2025. Mi nombre es Saúl Hernández García, trabajador institucional con ID 100-29-5000, adscrito al Hospital Universitario de Puebla, y propongo a la doctora María Lilia Cedillo Ramírez como candidata a la rectoría de la UAP, teniendo en cuenta su gran compromiso social para toda la comunidad, en especial para la comunidad UAP y la comunidad del Hospital Universitario.